The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 27 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Ayeyarwat Letkar le Yisicu khuachung palek sakhan kahdohnak ah sac ralkap 11 an thi. Min Aung Hlaing nawlpeknak in Pin U Lun khualai ah tualchung mi inn 60 hrawng an ṭhehter hna. Muhngin ah CDM nih ramkhel rianṭuantu hna a tlaitu Lah Min Chun tel in minung pathum KPDF nih an fimhlawm hna. Sagaing ramṭhen Ayaro peng le Watlet peng kar Tamayu hlei ah sac ralkap bom kan puahhnawh hna caah pariat an thi, 17 nak tlawm lo hliamhma an pu tiah Chin United Force Battalion 2, Battalion 3 le Battalion 4 in ṭuanvo ngeitu nih an chim. March ni 24 zanlei suimilam 6 hrawng ah Watlet peng Tamayu hlei a tanmi sac ralkap cu Chin United Force Battalion 2, Battalion 3 le Battalion 4 nih bom in an puahhnawh hna caah ralkap pariat an thih pinah 17 nak tlawm lo hliamhma an pu. Cu kahdohnak ah suimilam pakhat le cheu chung a rau tiah theih a si. Min Aung Hlaing Mungyo ah a rat tikah humhimnak lakpiak dingin sac ralkap 300 cu Suibu lei in an ra. 200 tluk hi Suipangkung khua lei ah an kal. 100 tluk hi Ayaro le Watlet peng karhlei ah bom in kan puahhnawh hna tiah Chin United Force nih cun an langhter. Cu kahdohnak ah Chin United Force Battalion 3, Company Number 3, Kanungnet PDF, 91 PDF, Yakha Nginawng LPDGF, Jong Nginawng LPDF, Ongsetji LPDF le a dang ṭangṭi phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu pinah March ni 22 zan suimilam 7 le cheu ah Jesuh khuachung phungki sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap cu hriamtlai phu nih an kah hna caah pahnih an thi. March ni 23 zing suimilam 7 ah Ṭhinṭan sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap kahdohnak ah pakhat a thi chap. Zing suimilam 11 le minute 50 ah Jesuh cu palek sakhan cu 60 mm lunghnih in an kah tiah theih a si. Jesuh cu khuachung kahdohnak ah Southern YSO PDF, Urban Underground Revolution Force UURF YSO le Minchiam Black Tiger phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Magway ramṭhen Pakhuku pengkomh Jesuh peng Yale Cun hmunram Min khua sac ralkap le Pyusawṭhi sakhan cu March ni 26 ah drone in bomb 14 in kan thlak hnawh hna caah sac ralkap le Pyusawṭhi a thimi an tam tiah Minchian District Drone Strike in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap lei in a thimi an tam i hriamngan le hriamhme he an kan kah ko nain kanmah lei a thimi le aa hliammi kan um lo tiah Minchian District Drone Strike phu nih an langhter. Cu kahdohnak ah Minchian District Drone Strike le Minchian pengkomh number 1, number 3 le number 4 Battalion, MG6 Guerrilla le Setṭawci Guerrilla phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu pinah Mandalay ramṭhen Minchian pengkomh Ṭawngta pengchek gate cu March ni 25 drone in bomb lungriat in kan thlak hnawh hna caah sac ralkap a thimi an um tiah Minchian District Drone Strike nih an chim. March ni 25 kahdohnak ah sac ralkap panga an thi tiin kan theih. An check gate zong a rawk ngaingai tiah Minchian District Drone Strike phu in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Cu kahdohnak ah Minchian District Drone Strike, Minchian pengkomh Battalion 3 le Battalion 4 hna i bawm in an kah hna i drone in kahdohnak an tuah khawh pengnak ding caah mizapi nih nan kan bawmhchanhnak lai kan in nawl hna tiah Minchian District Drone Strike nih cun an langhter. Sagaing ramṭhen Myong peng Lehyama khua pawng kahdohnak ah PDF panga an nunnak a liam tiah Myong Revolution Army MRA nih cathanh an chuah. March ni 24 ah Myong peng ah rallam a sialmi sac ralkap le MRA karah kahdohnak a chuak i PDF ralkap Pheci, Puaci, Ashihci, Bilu le ralkap cheuhse hna nih an nunnak an pek. Sac nih cathanh an chuah ning ahcun March ni 24 zanlei suimilam 1 ah Leihiahma khua pawng kahdohnak ah PDF ruak panga, M22 zun nga, kuan bawm, kuan, kutser meithal, kutser hriamngan, battery, solar le leilawng pakhat an lak tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Mandalay Suibu leilawng lam Tikkung khua pawngah sac ralkap leilung pahnih cu bom in kan puahhnawh hna caah pakhat a rawk tiah Nesimathia phu nih an langhter. March ni 26 zing suimilam 5 le minute 47 ah Satṭuang palek sakhan in ṭatmah 33 ah a kalmi leilung pahnih cu Nesimathia phu nih bom lungthum in an puahhnawh caah pakhat a rawk i sac ralkap nih hriamngan le hriamhme he an kan kah ko nain PDF lei a thimi le aa hliammi kan um lo tiah an langhter. Karen ramkulh Kawkareih peng Cungdu khua sac ralkap, ramri hngak ralkap le KNLA karah March ni 26 ah kahdohnak a chuak i ngakchia pakhat a nunnak a liam pinah nu pakhat hliamhma a pu. March ni 25 kahdohnak ah inn 60 tluk a ciam i tualchung mi thongruk hrawng tluk ral an hrial tiah theih a si. Sac ralkap nih March ni 26 ah Cungdu hmunram ah Mi-35 helicopter pakhat nih seh meithal le hriamngan in kahdohnak a tuah tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap nih hriamngan an kah caah Kawlkarei ah hriamngan a tlai i ngakchia pakhat a nunnak a liam pinah nu pakhat zong hliamhma a pu. Inn zuat saṭil vok, ar, caw, na le meheh hna zong tampi an thi tiah theih a si. Kahdohnak a chuah ruangah Cungdu khuachung ah a ummi sang pali fonh in khuami thongruk tluk cu ral an hrial hna. A zaam kho lomi zong an um len tiah tualchung mi hna nih an chim. Cungdu palek sakhan Khamah zanga 45 in sac ralkap nih hriamngan an kah caah tualchung mi pa pathum an nunnak a liam. Nu pakhat hliamhma a pu i sii-inn an kalpi lioah a nunnak a liam ve tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih hriamngan an kah caah sangthar lei ah a tla i inn a kaang. A dihlak ah inn 50 in 60 tluk a kaang lai. Cu ruangah sang pali in minung thongruk tluk cu ral an hrial tiah theih a si. KNU Brigade paruk KNLA le ṭangṭi phu nih sac ralkap an kah hna lio a si caah Myawaddy, Kawkareih, Cungdu le Asia lamthar cu ahohmanh nih zul rih lo dingin theihternak an tuah tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Tamu peng chaklei Tamu Aung Zeya lam ah a ummi Kunṭawng khuathar cu sac ralkap nih March ni 25 in 26 ah an khangh tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Kunṭawng khuathar cu inn 20 le inn kua umnak a si i sac ralkap nih an khangh caah inn 20 le inn li a ciam. Cu khua cu Tamu khua in meng ruk aa hlat i PDF le sac ralkap kar kahdohnak a chuahnak hmun he meng khat tluk aa hlat tiah theih a si. PDF le sac ralkap kar kahdohnak a chuah ruangah March ni 23 le 24 ah sac ralkap nih Kunṭawng khua cu vanlawng in bom in an thlak tiah theih a si. Min Aung Hlaing nawlpeknak in Mandalay ramṭhen Pin U Lun khualai sang pathum ah sac ralkap mi hna inn hna cu zanṭim ah anmah tein an i ṭheh tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Pin U Lun khualai ah a ummi tlakrawh inn hna cu Min Aung Hlaing nawlpeknak in March ni 28 ah nan ṭheh dih cikcek lai. A ṭhet lomi cu kanmah nih kan ṭheh dih lai an ti hna caah inn ngeitu hna cu anmah tein an ṭheh tiah theih a si. Pin U Lun khualai ah a ummi tlakrawh inn hna cu March ni 28 ah hrawh dih ding a si. Pin Si lakphak dawr, Phulah Min Sidawr le sang number pathum zung hnulei inn hna zong hrawh dih ding a si. Ta cian tik i minung hlain a rat hlan ah hrawh dih ding a si tiah theih a si. Inn hrawhpiak a tongmi hna hi tam deuh cu Muslim an si i nawlnak ca ṭial zong a ngah ti lo. Mi an chah ngainak Pin U Lung khua lai cu khualai cu mifir le damiah an tam chinchin i khua rawp bantuk khi a si cang ko tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac chairman Min Aung Hlaing nih Pin U Lun ah humhimnak caah tiin tualchung mi inn cu atu le atu a hrawhpiak hna. Cu vialte inn a hrawhmi cu an fa, an fanu le a fapa nih chawleh chawhrawlnak an tuah khawhnak ding caah tiin a timhtuahpiak hna tiah theih a si. Kachin ramkulh Munghin khua ah CDM hna le ramkhel rianṭuan a tlaitu thawng-hlathlaitu chungtel ah Min Chun tel in minung pathum kan fimhlawm hna tiah Kachin Region People Defense Force KPDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March ni 26 zanlei ah Munghin khua um rithaisii a zuartu hna ngunkhuai a kawl i ral lei humhimnak latu Sayapha chungtel ah Min Chun tel in minung pathum cu Nyongkung khua pawng ah KPDF nih an fimhlawm hna tiah theih a si. Kan kah hna caah pahnih an thi i Min Htun cu a zaam nain a zaam lioah kan kah caah a thi. A thimi pahnih chungah pakhat hi Sayapha cazipi a si. A dang pakhat hi Sayapha thawng petu a si. Rithaisii zuartu hna ngunkhuai an va kholh hna i an ṭin lei ah kan thah hna tiah KPDF in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. KPDF nih Lamin Chun a phone kan lakpiak i amah he aa pehtlaimi minung pariat zong an hlathlai khawh hna. Muhngin khua chungah Lamin Chun he i bawm in rian a ṭuanmi hna hi khuabawi chungtel hna le USDP hna zong an i tel tiah KPDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.